Ubaba uyile ecaweni, lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Ungena umuntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Masithabathe ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enesibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enesimamele nikuzo. Siyanamkela kwesi namhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lami linguSihle Bonani, andihambi ndedwa ke. Ndihamba nalo mkhosi. Bawo masibulise ke kodade ubhuti omama usisi nakontanga ndini ke wonke ke umuntu osibukeleyo nesimamele kwindawo bonke abasimamele bekuzo. Elihle lomvukeli wethu Christ igama lami ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke ndikufikelele ala xesha lethu lokugoduka bawo man ingaba ukhona uThixo nasezivotropini Ukhona bawo. awa Ewotropini. ndandikhe ndava bawo kuthiwa zikhona into ezigcinwayo ezivotropini. uThixo ukhona. Ukhona ewotropini kwazanto zigcinwayo Kwezanto zigcinwayo uThixo yazibona izanto sewotropini. Thixo bekhona nakwazanto zigcinwayo. Hlale pha ugcina abantu pha ewotropini bana pha. Khange ngitsho mna. Bawo khawubeke bawo izinto ezisewotropini. Asivuke ngokuthandaza. Masithandazeni ke. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu. Thixo wethu onamandla. Thixo wethu othandekayo. Thixo omhle ukusukela ezinyaweni uyogqina enhloko. Thixo wethu onamandla amakhulu. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Siza ke Thixo wethu olungileyo ngale njikalanga phambi kobuso bakho Thixo wethu othandekayo. Sizokubulela Thixo wethu onamandla amakhulu inceba yakho. Sizokubulela Thixo wethu olungileyo uthando lwakho. Sizokubulela Thixo wethu olungileyo elotafo lakho Thixo wethu othandekayo. Thixo wethu olungileyo usithwele. Thixo wethu onamandla amakhulu phakathi kwemini Thixo wethu olungileyo. Wasifihla Thixo wethu olungileyo phakathi kwengozi. Thixo wethu olungileyo wasifihla Thixo wethu olungileyo phakathi kwezabatha zikaSathana. Thixo wethu onamandla amakhulu. Thixo wethu ozizinto zonke. Usibonisa Thixo wethu olungileyo inceba yakho. Thixo wethu olungileyo athi umbhali. Thixo onamandla amakhulu inceba yakho intsha imiswa ngemiso. Thixo wethu othandekayo. Thixo wethu izolo. Thixo onamandla amakhulu usibonisile. Thixo wethu othandekayo another side. Thixo wethu olungileyo kwinceba yakho. Thixo wethu othandekayo. Sacinga Thixo wethu olungileyo siyayazi. Thixo wethu onamandla amakhulu kwaye isanele. Thixo wethu othandekayo. Kodwa Thixo wethu olungileyo xa sivuka ekuseni nje Thixo wethu othandekayo usibonisa Thixo othandekayo inceba yakho. Thixo onamandla amakhulu entsha Thixo wethu olungileyo ekhazimlayo ukogqitha eyakusaya izolo. Thixo wethu onamandla amakhulu sathi sisothukeyileyo Thixo wethu othandekayo. Nkulunkulu wethu onamandla amakhulu sihambe emini Thixo wethu olungileyo sisenza izinto ezahlukeneyo. Thixo wethu onamandla wasibonisa Thixo wethu othandekayo inceba yakho. Thixo wethu othandekayo. Thixo onamandla amakhulu eyahlukileyo yakusasa. Thixo wethu othandekayo neyahlukileyo Thixo wethu olungileyo kuneyo yayizolo. Thixo onamandla amakhulu ngoku Thixo wethu othandekayo usizisela enye inceba yakho Thixo wethu olungileyo entsha Thixo wethu olungileyo kwaye enhle Thixo wethu othandekayo unogqitha eziya sizi experience leyo Thixo wethu olungileyo
ubusinike zona kwixesha elidlulileyo Thixo wethu othandekayo. Singabheka phi na Thixo ke Thixo wethu othandekayo xa singenokuya kuwe Thixo wethu olungileyo. Nkulunkulu wethu namandla amakhulu, yile nto Thixo wethu olungileyo siziphakamisayo izandla zethu Thixo wethu olungileyo. Sithi uyingcwele wena Thixo namandla amakhulu, uyingcwele wena Thixo wethu othandekayo, ngoba Thixo wethu olungileyo awuzanga wasifeyila Thixo wethu onamandla amakhulu, awuzanga Thixo wethu olungileyo wasishiya nomzuzwana Thixo wethu onamandla amakhulu. Sincede ke Thixo wethu olungileyo nangoku Thixo wethu olungileyo, sincede Thixo wethu olungileyo nakwesihlandlo Thixo wethu olungileyo, kubumnyama esibejongene nabo Thixo wethu olungileyo, kwiintsунguzi Thixo wethu olungileyo esijongene nazo Thixo wethu olungileyo, kumaqhwa Thixo wethu olungileyo ohlukeneyo Thixo namandla amakhulu. Amanye Thixo wethu amalungileyo amadabi Thixo wethu othandekayo asibangela uloyiko Thixo wethu olungileyo, asibangela nokuthandabuza Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wethu ozizinto zonke. Kodwa Thixo wethu olungileyo sincede wena Thixo wethu olungileyo, kuba sayame ngawe Thixo wethu olungileyo. Alikho elinye ikhadi Thixo wethu olungileyo esithembele lona Thixo wethu olungileyo, esithembe ngalo Thixo namandla onke Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bangena kule nkonzo Thixo wethu olungileyo benezinto Thixo wethu olungileyo ezixake emizimbeni yabo Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bangena Thixo wethu olungileyo beqaqanjelwa Thixo wethu olungileyo zinhliziyo Thixo wethu olungileyo ngesizathu ezahlukeneyo Thixo wethu olungileyo. Abanye Thixo wethu olungileyo bakrazukelwe yimiphefumulo Thixo wethu othandekayo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu. Kodwa yona Thixo wethu olungileyo qala kwisidingo somuntu ngamunye Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu. Sibeka Thixo wethu olungileyo ilizwe loMzantsi Afrika Thixo wethu olungileyo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu, Thixo wethu othandekayo. Sibeka Thixo wethu olungileyo inkokheli Thixo wethu olungileyo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu, ezithe Thixo wethu olungileyo ngesiquphe Thixo wethu olungileyo besizithembile Thixo wethu onamandla amakhulu, zajika Thixo wethu olungileyo zangohlohlo esuswini sabo Thixo wethu othandekayo, Nkulunkulu wethu onamandla amakhulu. Sonyulele Thixo wethu olungileyo amadoda Thixo wethu olungileyo namankazana Thixo wethu olungileyo azothi Thixo olungileyo aqale oyike wena Thixo wethu olungileyo, ukuze Thixo namandla amakhulu akhokhele isizwe sakho Thixo wethu othandekayo. Sisazikhokhela Thixo wethu olungileyo ngokokwethu Thixo namandla amakhulu. Eli lizwe Thixo wethu olungileyo sizalisa kantshabalala Thixo wethu othandekayo. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo wethu olungileyo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu, kweli lizwe Thixo wethu olungileyo abantu bakho Thixo wethu olungileyo benziwe gloves Thixo wethu olungileyo, kuliwa ngabo Thixo wethu olungileyo amadaba abangawaziyo Thixo wethu othandekayo, ibe ngangathi kuzolungiselela bona. Kodwa Thixo wethu olungileyo xa bevuka Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, baqale balinde inkomo Thixo wethu olungileyo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu, zisele Thixo wethu olungileyo. Kanti ezantsi Thixo wethu olungileyo isizwe simnyama Thixo wethu olungileyo, silinde lo manzi Thixo wethu olungileyo, ibe inkokhelo emnyama Thixo wethu othandekayo, Nkulunkulu wethu namandla amakhulu. Isela amanzi akhonkxiweyo Thixo wethu othandekayo, ingamkhathalelanga Thixo wethu olungileyo lowa Thixo wethu namandla amakhulu uye esikolweni ehamba ngeenyawo Thixo wethu ethandekayo, Nkulunkulu wethu onamandla amakhulu. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo, ubeke Thixo namandla amakhulu, utshintshe inkokheli zethu Thixo wethu onamandla amakhulu, uzithamsanqelise Thixo wethu olungileyo. Siyathandaza ke Thixo wethu olungileyo ukuthi Thixo namandla amakhulu emakhayeni ethu Thixo wethu olungileyo usibophe ngebhanti yenyanye enye Thixo wethu olungileyo, kwenzele Thixo namandla amakhulu sive wena
emakhayeni ethu, so that Thixo olungileyo abazali bethu Thixo namandla amakhulu, abantwana Thixo olungileyo uNkulunkulu wethu namandla amakhulu bajayive Thixo olungileyo ngasinqisinye Thixo namandla amakhulu. Siyathandaza ke Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu emabandleni ethu Thixo olungileyo, ubeke Thixo namandla amakhulu iinkokheli zethu Thixo namandla amakhulu, uzinike ubulumko Thixo olungileyo, kwenzele Thixo namandla amakhulu zikhokhele ngokwenene nangenyaniso Thixo olungileyo. Siyathandaza ke Thixo olungileyo, sikunika udumo, sikunika imbeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini, mawaphathwe ngokungcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina. Ungasingenisi ekulendweni, sisindise enkohlaneni, ngoba ubungane udumiso malubekho kuye uyisema kuye uyesu Bawo ke masibulele ngokuba usivulele le nkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Siphinde ke bazalwane sinamkele kwesisa namhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Siyacela ke bazalwane, siyacela into yokuba nenze umnikelo wethu ke bazalwane ulula kakhulu ukuba umcofa usubscribe, ucofe usubscribe, ukuba ke somcofile usubscribe noko ndiyaqiniseka into yokuba so yazi nje ukuba sizawusuka apha siyephi, ukuba ke ucofe nje ulike, wawugqiba ucofe ulike ke ucofe
nalapha thini ka-share ukwenzela abantu abakulandelayo kwezi zakho iplatform babone into yokuba ikhona into oye uyenze ngecawa ngentsimbi yesihlanu ube ubukele icawa yabantu abangacawiyo. Uze uthi ke kwiindawo ohamba kuzo, iindawo zakho ezilungileyo neendawo zakho ezilungileyo, ungalibali umane usithi icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa apha ku-YouTube. Emveni koko ke bawo ke phambi koba ndize kuwe bawo phaa xa sawugoduka bawo xa sawugoduka bawo ikhona into eziyiphetheyo xa sawugoduka bawo ikhona into eziyiphetheyo bawo. Zithi mhlawumbi xa sifika kulaa ndawo yomnikelo bawo ikhona into eziyiphetheyo siyibambe apho. Abantu okwangoku basilinde phi phambi kokuba balinde izinto eziziphetheyo. Bawo mhlawumbi uyokhe uyicacise ke le nto yezindawo ezilungileyo nezilungileyo, Indawo ezilungileyo uyawuchaza kuba zeziphi ezilungileyo nezo ezilungileyo. Mhlawumbi ke la vesi phaa ikanene phaa kuGenesis amanzi kumanzi futhi ubohlulwa amanzi. hayi ivesi yabashumayeli yayazi ivesi yabashumayeli upiko angakubalisela into ngala vesi. yazazi ivesi zabashumayeli ayovesi yokudlalela. hayi bawo ayovesi yokudlalela. Wazibona eyityhilile kwenye indawo, watyhala ke umkhosi kaThixo watyhala, kodwa akagqibanga sesithi kohlulwa amanzi kumanzi, wagqiba sebambe enye indawo. bawo ngamanye amaxesha ikhona ivesi yokutyhilwa, utyhila ivesi bawo ugqiba ushumayele yakho ushumayele yakho ukuthi nje ndityhilile ivesi kodwa ndinazo ezinye iindaba endifuna unixelela zona. Abantu ke wena bawo mabasilinde kule ncwadi kaSamuweli uqala isahluko sesiya sishumi linanye, ivesi leya yesithoba, uSamuel chapter 1, sorry, uSamuel chapter Samuel uqala. very good. Samuel uqala first Lube silungu. Ay mother. First Samuel chapter 11 verse 9 emveni kwale ngoma. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? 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 Mama songena
Masifumane ke bazalwane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kuSamuel wokuqala ngesahluko se-11 ngevesi ye-9. Utheke lo mzalwane 1 Samuel chapter 11 verse 9. Phansi kwesihloko esithi ke uSawule ukhulula iYabheshe yaseGiliyadi kuma-Amoni. Ifundeka ke ngolu hlobo. Bathi kuba kuthunywa abafikileyo yitshoni kumadoda aseYabheshe yaseGiliyadi ukuthi ngomso ukufudumala kwelanga niyakukhululwa. Bemka ke abathunya bawaxelela amadoda aseYabheshe. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Yeah.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Sikwincwadi yokuqala kaSamuel chapter 11 chapter 11 verse 9. uSawule ukhulula iYabeshe yaseGiliyadi kuma-Amoni. Bathi kubathunywa abafikileyo, yitshoni kumadoda aseYabeshe yaseGiliyadi ukuthi ngomso ukufudumala kwelanga niyakukhululwa. Bemka ke abathunywa bawaxelela amadoda aseYabeshe, avuya ke. Bawo ke kunalaa ndawo yokugqibela, avuya ke. Besanda ukuthetha ke ngevesi zabaShumayeli. Kanti uPikok usinike ivesi yabaShumayeli. Ngomso ukufudumala kwelanga niyakukhululwa. Bayafudumala ke abaShumayeli la vesi. Kodwa ke ngenxa yokuba la vesi mna ndiyayoyika, ubalekela kulaa ndawo ethi avuya ke. Kusemveni ke kokuba ndiyichana kakuhle le mbali bawo, kodwa ke uba andiyichani kakuhle bazalwane uxolweni nizawunyamezela. Kusemveni kokuba lo mfo ebekiwe into yokuba abe ngukumkani. Eli lixesha lo budlelane bukaThixo kwakunye noSawule apho bumnandi khona. Laa nto kuthiwa mhlawumbi yi-sweet spot ye-relationship between uThixo kwakunye noSawule. Abantu abakhumshileyo ngeli xesha bangathi everything uSawule touches turns to gold. Singagqithi ke bawo siye kubungozi baloo nto, kodwa sihlale nje kubumnandi baloo nto. Ngoku ngenxa yale sweet spot yakhe kwakunye noThixo, yile nto sikule ndawo sikuyo. Xa ndifunda apha bawo, abafo baseGiliyadi babanjwe ngama-Amoni. Kunjalo nje bazawukrukwa amehlo. Yilaa negotiation yokugqibela, into yokuba sicela nje into yokuba sigqithise isigidimi. Ukuba ke isigidimi sethu sibuya nelize, ungayenza le nto ofuna ukuyenza. Ngoba lo mfo uNahashe lona bawo wayefuna ukwenza umzekelo, uthi ibe lungcikivo olu kuSirayeli, babone into yokuba ama-Amoni asiyondawo yokudlalela le. Ngoku ke la madoda nawo ancamile into yokuba lo mfo lo angayenza le nto, kodwa masinegotiate okokugqibela. Ngenxa yokuba ke bawo utshaba liyathanda ukuzigwagwisa xa luzibona lukwindawo ephakamileyo. Ingxaki yalo mfo kokuba ayivume le miqathango, kuthunyelwe nje okwesigidimi, kanti isigidimi sizawuwa kumntu ekumnandi ukuxoxa noThixo, umntu osakhanyayo yi-oli ebesandoyigalelwa nguSamuel izolo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba sithe sakufika isigidimi, uSirayeli
wenza isijwili bantwana bahle bakaThixo. uSawule ezihambele endle wava into yokuba aba bantu bakhalelane ngenxa yokuba lo muntu ubekwe into yokuba makagade uIsrayeli. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku ke bawumnguni ithi loo nto wawubekwe endaweni, uthi usandokubeka uve aba bantu ubekwe into yokuba mababe phantsi kwakho benze isijwili. Ithi loo nto ifika ixhele entliziyweni ngaphakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi ngoku umsebenzi wakho osekuqaleni uyawufeyila. Bantwana bahle bakaThixo, yile nto bathi lo mbhalo into yokuba lo mfo wavukwa ngumsindo. Ndibekwe izoloku kodwa ngoku aba bantu ndibekele bona sebekhala isimbonono ngale ndlela. Ingathi khona ingxaki apha efuna sikhawuleze siyilungise. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba umntu osondeleyo noThixo ne-relationship yakhe emnandi noThixo ngeli xesha, bantwana bahle bakaThixo, amacebo akhawuleza afike. Bantwana bahle bakaThixo, waqokelela nomzalwane umkhosi ngesiquphe. Bantwana bahle bakaThixo, phambi kokuba uhambe umkhosi wathumela abantu. Bantwana bahle bakaThixo, into yokuba mabaye kula madoda alindele into yokuba aqhuqwa amehlo. Bantwana bahle bakaThixo, ahambe la madoda aye kwilizwe lotshaba. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kakuthunyelwa abathunywa bazawufika bathethe kamnandi. Kula madoda yithani ukufudumala kwelanga, nina nizawukhululwa. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abasengxakini, abantu abasemlonyeni wengonyama. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje beqinisekile into yokuba le ngonyama le izabaqwenga. Bantwana bahle bakaThixo, bathi bejongene nayo kunjalo basuka bavuya. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi namhlanje bawumnguni sizama ukusondela kuloo nto, ngoba bazalwane akho amathuba apho umele khona kwakunye notshaba. Bantwana bahle bakaThixo, ngamanye amaxesha uthi umelene notshaba nolubona into yokuba wena kule ndawo kuyo awunawo amandla, uziqonda into yokuba nakuba unodubula impama kuqala apha bawumnguni ayizulenda. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa lo mfo bekubunophosa esakhe isiqwayi wena uzowulala phantsi. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kuthi komkenteza into yokuba ngakule ndawo ukhona uThixo ozawuzama ukunceda. Uthi selubona into yokuba ngoku utshaba luyonwaba usikuvuye. Bantwana bahle bakaThixo, uzibona into yokuba ingangathi nawe le nto izayo awuyoyiki okanye uyalibona kunjalo nje uyazazi into yokuba le nto andizukwazi ukuyiphumelela, kodwa ngaphakathi entliziyweni ubuqonda into yokuba namhlanje yimini yam. Obazalwane mhlawumbi bamnguni eyona nto enzama ukusondela kuyo uvuyo. Bantwana bahle bakaThixo, alinanto yokwenza nokuba uswele ntoni okanye yinto ethile ongenayo, kodwa kule ndawo kuyo uvuyo luyakwazi ukungena. Bantwana bahle bakaThixo, ngubani obesazi into yokuba amakhoboka alindele ukufa ayakwazi ukuvuya. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi ngabantu esibaziyo okanye esihlala nabo amahlwempu kaThixo, izinto ezingenanto uzibone zimane zisenza ingonyana, ngoba umntu unethemba into yokuba ngomhlethile uyasukeme umhlawuleli phezu kwethuli lomhlaba. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi ithi le nto noba ungaba senzonzobileni yokufa, nokuba ungaba sezantsi kwimbandezelo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kongena ukholo wawuyazi into yokuba le imeko endikuyo andiphelelanga kuyo. Iyavuma ingoma imane usithi ngemhlothile uThixo nam uyakundibona. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi uThixo ukunye nawe kuloo ndawo. kunye nawe. Akho amathuba bawumnguni, akho amathuba oyaziyo into yokuba ngoku ndifikele kweyona kona endingasoze ndiphume kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sithi kula kona
uhleli kuyo asizanga zokukhupha thina kodwa sizise into yokuba uThixo ukufudumala kwelanga uThixo uzaba khona kunjalo nje uThixo uzakukhulula bantwana bahle bakaThixo abantu izinto bamnguni izinto ezibangela utshaba lubuye umva ngokulicinga lucinizele lisike libone ngaphansi kwedolo layo kukuncumo othile kanti wena awusalive lo dolo umamela ingoma kaThixo imane idlala enhlokweni yakhe into yokuba noba ungaphansi namhlanje uThixo abasezantsi uyabanyusa bazaba abaphezulu abahlisa uThixo abuthaba lucinge lekugqibile kodwa umane ushukuma usiva ingoma kaThixo bantwana bahle bakaThixo luzibonela ubuye umva ngoba belicinga likugqibile kanti wena ufika uThixo wathetha nawe bazalwane abazalwane bomnguni abavuyiswa into yokuba uSawule seluwinile udaba kodwa bavuliswa lilizwi lokuba sivakele isigidimi ebelisisikhuphiwe ngeba bazalwane noba utshaba libethulale ngophotho kodwa khawukhaba ukhupha isigidimi into yokuba Thixo ndikule meko bantwana bahle bakaThixo ewe ngoku andizazi ndizawuphakama njani kodwa khupha isigidimi Thixo ndikule meko bazalwane ngeba mhlambi bazalwane ndazi bamnguni nokuba ngifuna ukubheka ngaphi koba ngeba ndithi namhlanje uThixo ufuna wena ukhupha isigidimi uThixo unguThixo sivayo isigidimi sabantu abamkhalelayo simane bomnguni simane sisiva simane sibukela abantu umuntu amane sithi umane sithi umhlanja nemali kungexesha apho ndiza konwaba ngalo bantwana bahle bakaThixo siphinde sibona abantu behleli pha esithatweni umuntu ezidlalela igita yakhe ayenze ngamacingo bantwana bahle bakaThixo uthi wamjonge emehlweni lo muntu abethetha into ethi uThixo noba ndilapha ngoku kodwa uThixo nami uzandikhupha kulento abantu ezazi into yokuba isigidimi sona ndisikhuphile kunjalo nje noThixo usivile isigidimi labuye ilizwi Sawube sibabi bamnguni sawube sibabi kakhulu into yokuba sizawulinda uThixo akuba aqala sikhuphe qala phambi kokuba sibe kanti siyavuya kwindawo esikuzo kanti ngalomzuzu bamnguni uthetha nomuntu uThixo kumela kule ndawo uyazi into yokuba le nto uyithethayo uThixo sewuthumela umyalezo othi kule ndawo kuyo ndiyakubona abazalwane baseGiliyadi aba bazalwane eyona nto babangela bavuye kukubuya kwelizwi xa igqithayo lento iyayibalisa ke ngoku into yokuba ukufudumala kwelanga baphuma nyani ke loo nto ayisabalulekanga kodwa eyona nto ebalulekileyo kukuba uyayazi ngomso uThixo uza kukhupha ngoba namhlanje ukuxelela uThixo into yokuba akasoze uThixo akushiye avuyake bazalwane avuyake ubona umuntu bamnguni ubona umuntu into yokuba lo akhonto anayo lo akhonto anoyenza nokuyenza le meko yakhe ayigqithi ngaphaya kodwa ngapha kwaloo nto umbona umuntu enomncumo ngoba isigidimi sakhe usikhuphile yabuya impendulo iziphumo zona zingangabonakali ngalomzuzu kodwa eyona nto evuyisayo kukubuya kwempendulo Ngangathi bawo ukonwaba xa ndizawuhlala phansi njengoba ndihleli phansi nje kodwa ingangathi ukonwaba akuyi nganto oyiphethe esandleni kodwa ukonwaba bawo kuya ngokwethemba onalo malunga nale ndawo kuyo nale ndawo ofuna ukuya kuyo Ingangathi bawo eyona nto emnandi yile ndlela ozaziyo into yokuba ngoku
ndizama ukuya endaweni ethile, kunjalo nje ndizawufika. Abantu abayaziyo, abantu esebefikile kwindawo bathi yona nto bawo ukufika pha yile nto ubuyibona leya. Xa ufika pha akukho nento engangathi iyaku-excita, ngoba le nto uyibone usesenyukunyukwini into yoba xa ndifika pha ndizawube ndinje. Uthi xa ufika pha ubone into yoba ingangathi kudala ndilapha, ngoba isigidimi ngoke wawuyicinga le nto labuya into etshoyo into yokuba lizawufudumala ilanga. Lakufudumala ilanga kwenzeka into yaziyo. Ngoko ke bazalwane, kutheni nje singavuyi, kodwa siyayazi into yokuba ekufudumaleni kwelanga sizaba njani. Abazalwane bayayazi bazawukhululeka ukufudumala kwelanga. Ngoko ke xa efile onke ama-amoni la, bazalwane abathandwa inkosi, xa befe bonke aba bantu botshaba, aba bantu baphuma, abakungona baqala uvuya, bavuya ngokubuya kwento. Ngoko bazalwane, ngoku nina nokuba ukweyiphi imeko, kodwa uyazazi uyaphi. Kutheni nje le ndawo uya kuyo ingazukuvuyisa namhlanje? Bazalwane masivuye ngoku, ngoba isigidimi sisikhuphile, nelizwi libuyile. Xa sifika pha into ebesiyazi le, into yokuba uThixo uza kusenzela. uYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
siza kuwe ngokuba bawo mandithathe le ndawo ngomso ukufudumala kwelanga. ewe tata. Niyakukhululwa. Ndiyaphinda ke ndiyabulisa abazalwane emakhayeni kwiimeko nakwindawo enisibukele nenisiphulaphule nekuzo ngelihlo lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Bawela bawo ukuba benze ukwazi Nkosi yami. ukuqala ngincokole ngale ndawo ewe Nkosi yami. ukufudumala kwelanga. Then ndiye ekukhululweni kwabo. ewe Nkosi yami. Niza kundixolela ke uba andithanga ndafika ncakasana. Oh. Kodwa apha engqondweni yam kuyacaca ukuthi ilanga eli belikhe alafudumala ebomini babo. Kuyacaca ukuthi nangona ithi ke undikhoyo xa ithetha emini maqanda. ewe Nkosi yami. Kuyacaca nangona bekusile ewe okanye kuza kusa, kodwa ilanga eli linako ukungafudumali. ewe baba. Kuyacaca likhe lingabikho ilanga kube mnyama, kodwa likhona ixesha apho ifudumala khona ilanga. Aba bantu baphila phantsi kwezigrogriso ezithi ewe Nkosi yami. masenzeni umnqophiso, ndinikrolonqe amehlo okanye ilihlo, bantwana bahle bedinga. ewe Nkosi yami. Aba bantu ke baphila phantsi koloyiko ewe baba. olunjalo. Aba bantu baphila beyazi ukuthi lukhona utshaba abazokujongana nalo, ewe baba. kodwa emveni bana belilile bakhala kundikhoyo onamandla wonke. ewe baba. Kuvela ke umyalezo osuka kwindoda kaThixo ezele nguMoya Oyingcwele. ewe Nkosi yami. Kuyacaca ukuthi ekulileni kwethu zikhona inkokheli apho khona ezizokwazi ukuthi xa silila thina singabantu okanye singabalandeli, bantwana bahle bedinga, ikhona inkokheli apho khona ezokwazi ukuthi incokole noThixo. Bantwana bahle bedinga incokolele abantu ebakhokheleyo kwenzela ukuthi
ekulileni kwethu izokwazi ukuthi ithomalalise amaxhala abantu. Bana labahle bedinga ndingazuyikhomberisha umhlambi nezinye inkokheli esizijongileyo nesizibonayo kwilizwe lethu, kodwa inkokheli ezifunekayo bana labahle bedinga kukuthi ekuxakekeni kwethu, ekutheni sakugodola zithathe okanye zityeke umhlambi kukulila kwabantu bana labahle bedinga umhlambi ubukhokheli bethu okanye ubukhokheli kukuthi abantu bokulila bana labahle bedinga sibe khona isisombululo esivelayo bana labahle bedinga umhlambi ubukhokheli obu bana labahle bedinga ukuthi abantu bokulila bana labahle bedinga ubazele indlebe ukulila kwabantu ukwazi ukuthi uthumele bana labahle bedinga ukulila bakwabo kuThixo, ingathi impendulo yakufika uyigcine kuwe bana labahle bedinga, kodwa sibona lo mzalwane ebiza bana labahle bedinga i-messengers azixelela ukuthi hambani ke bazalwane bana labahle bedinga, ingangathi ngupresidenti udeploya i-ministers yabo bana labahle bedinga hambani ukuxelela abantu boMzantsi Afrika ukuthi ukufudumala kwelanga liseza ukhululwa, ingangathi ngupresidenti bana labahle bedinga uMandela ngo-1994 xa ezama bana labahle bedinga ukuhleba umkhosi bana labahle bedinga esizweni esithi bana ukufudumala kwelanga liseza ukhululwa. Savuya isizwe soMzantsi Afrika bana labahle bedinga ngoba sifumana into ethi bana likhona ixesha lokuthi sihambe, kodwa apha ekuhambeni kwethu, ekugodoleni kwethu, likhona ixesha lokuthi ixesha okanye emini maqanda izinto zijike zingafani bana labahle bedinga nexesha mhlambi bekungayo izolo bana labahle bedinga, ngoba sakuhamba bana labahle bedinga singenalo ithemba apha endleleni siyonzakala, kodwa ngoku sibona kuinstolwa bana labahle bedinga ithemba bana labahle bedinga ebantwini bathi behamba bathi kuqheke kususa, kodwa bayazi ukuthi emini maqanda sizaza ukhululwa bana labahle bedinga, noba umbethe ngakhona apha ekuhambeni kokusa, apha ekuqhekekeni kokusa, noba lingakhona iqabaka bana labahle bedinga, kodwa liyeza ixesha lokubana linyibilike iqabaka sikhululwe kumakhamandela asibophileyo. Ewe bawo, Ngomso ukufudumala kwelanga sozokhulula. Le nto ayithethwa bana labahle bedinga kubantu abanethemba namhlanje, ayithethwa kubantu abathi bana bana labahle bedinga sijonge ungomso bana labahle bedinga, ngoba ayikho into abayijongileyo enokuthi iphucuke ngomso bana labahle bedinga. Ixela okanye loo nto ithethwa kubantu abanethemba elidakileyo bana labahle bedinga, abathi nokubana sifile namhlanje bana labahle bedinga ayikho into esiyiphilelayo namhlanje, kodwa kufika amadoda athunyelwe yindoda kaThixo aphethe ilizwi likaThixo azowuthi bana labahle bedinga kule meko sijongene nayo bana labahle bedinga ukufudumala kwelanga ngomso sizaza ukhululwa bana labahle bedinga, ukufudumala kwelanga ngomso sisezokhululwa. Akathi namhlanje bana labahle bedinga umhlambi aba bantu bebelindele isisombululo sangoku bana labahle bedinga, umhlambi nawe bana labahle bedinga ulindele isisombululo sangoku, umhlambi ulindele ukuthi kwakuqhekeka bana labahle bedinga ukusa umbona uYesu ukuthi uvukile engcwabeni akekho, kodwa uzoqala bana labahle bedinga uqhaqanye imini lena bana labahle bedinga, kodwa la
aliqhekeki ilanga emini maqanda uzawukhululwa nawe. Nkosi yami. Nikwithemba lokuthi ujongane nemini yangomso. Nikwithemba kwinto ojongene nayo, unikwithemba bedinga kwiintsumbuzi ohamba kuzo, unikwithemba bedinga koonomadukudwane bedinga abakutyayo, ukuthi ukuqhekeka kwelanga uzawukhululwa nawe. Nikwithemba namhlanje lokuthi uzo zonke izinto ojongene nazo, kodwa sizowuthi bambelela kwelo themba, bambelela bedinga kulizwi alithethileyo. Sowuyenzile into yokukhala, ukuvile uThixo namhlanje, ukuvile uThixo namhlanje, thumele izigidimi zakhe, thumele abantu bakhe ukuthi ukufudumala kwelanga izawukhululwa, kusikelele kuThixo, kusikelele kuYehova, usalindile ukukhululwa kwakho. Ewe baba. Bedinga ingangathi uThixo angaziveza, bedinga into engangesandla, ilifu elingangesandla ebomini bakho. Uyazi ukuthi ukufudumala kwelanga usezawukhululwa ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Bawo. Namhlanje bawo. Namhlanje bawo. Asinikeli namhlanje. Asinikeli. Oku nje wanamhlanje bawo. Okuba namhlanje bawo ngoba bayakhumbula bawo. Bayakhumbula besithe ikhona into esiyibekileyo bawo. Bawo kubani unikelayo bawo? Ikhona into esiyinikeleyo bawo. Bawo kubani unikelayo? Ngabathandi nababukeli okanye kubani unikelayo bawo? Bawo ngababukeli nabathandi benkolo. Bawo abanikeli bawo. Asinikeli okanye asingeni la ndawo ethi masinikele bawo namhlanje.
Kodwa ninikele bazalwane. Asingeni sinikele. Kodwa ninikele bazalwane. Iyababa. Bawo yakhumbula musingo ukhona inyusuku apho uke wathetha ngalanto ka-AI usuno. Baba. Ngoku ke baba siqala apha. Ayikhona ke i-voice note. Nesithukuthezi ke baba. Baba. Endandiyirekhodile. Nansi ke baba. Mamela yona kuqala. Ndiyazi ke noba abaphulaphuli bayi. Umoya wami, gcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, umoya wami, umoya wami, umoya wami, uzugcina umoya wami, gcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina Baba somandla uzugcina umoya wami, umoya wami. Andiyanoba abaphulaphuli ndiyayiva le. Ayiva. Yithi le baba. Le yithi. Impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina impilo yami. Umoya wami, umoya wami, umoya wami. Ugqiba sathi bawo. Ugqiba emveni koko. Hayi man. Hayi. Gcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, oh moya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Gcina umoya wami, moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Oh Baba somandla uzugcina umoya wami, oh moya wami, oh moya wami, uzugcina umoya wami, gcina impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami, uzugcina
Kwicawa yabantu abangacawiyo baba. Exclusive and exclusive, brand new. Icawa yabantu abangacawiyo baba. Uyivile? Uyivile baba? Uyivile baba? Sinehit baba. Sinehit baba. Ilantu benisithi baba. Ilantu benisithi aziyi ba but ke buzochiya. Kodwa ke hayi noba ndiyanga baphula eke ba asibazi ukuxaxa ukuthini kodwa siqinile mhlambi uba siyakwazi mhlambi by next week Sunday siyibone into yokuba baziyakwazi uyirelease mhlambi kwezi platforms sibone uba into yokuba siza kwenza njani kodwa ke okwangoku nisayiva apha kwicawa yabantu okokuqala live and exclusive to icawa yabantu abangacawiyo uzugcine umoya wami acha bawo masivale bawo masamkeleni ke intsikelelo alabafefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kungaphakade amen Amen, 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 ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni unguye namuntu ebesiyenzele yena lecawa ibe nguAnele wakwamnguni noSihle Bonani sakuphinda sibona kule veki zayo bazalwane le icawa yabantu abangacawiyo nangalibali ukuthandaza uThixo uthandazela babayeni gcine umoya wami kanje bazalwane kanje bokugqibela Nicola bazalwane Nicola hey live and exclusive icawa yabantu abangacawiyo Impilo yami
uzuclean umoya wami, umoya wami, umoya wami, uzuclean umoya wami. Clean impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzuclean impilo yami. Clean umoya wami, umoya wami, umoya wami, uzuclean umoya wami. Clean impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzuclean impilo yami. Umoya wami, umoya wami, uzuclean impilo yami. Bye-bye, bazalwane. Bazalwane. Bye-bye. Baba yini. Bye-bye. Sisa live. Baba. Gcina umoya wami. Lebekuzayo bazalwane. Lebekuzayo. Uba uselapha ngoku. Hey, bye-bye. Bye. Bye-bye. Yo, Papa yun, Papa 2, 3. yun, Papa yun.